Zoo siab ntau hnub no uas kuv rov qab tuaj ntsib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv yuav tuaj tham txog qhov uas ncuav qe pom dab sawv ne. Tsis yog kuv los rhuav Hmoob txoj kev cai, tiam sis kuv los qhia qhov tseeb hais tias muab lub qe no laub rau hauv dej muaj dab sawv na, lub ntsiab seb yog dab tsi os. Peb Hmoob thaum muaj mob no ces kuv nco thaum kuv txiv yeej muab lub qe los so yus taub hau, muab los ncwm tias yog dab vam dab tsi yuav noj yuav haus ces tawm plaws tuaj nruab nteg qe. Hais tias dab toj roob hauv pes, dab neej dab tsa yuav noj yuav haus ces kom tawm plaws tuaj nruab nteg qe no ces lawv muaj ib tug xyab thiab ces lawv muab coj los so yus thiab ntuas tag ces lawv mam muab coj los tso rau hauv. Ces cia kuv mam li tsoo thiab kuv tso seb nej puas pom tus dab zoo cas na. Lawv muab tsoo li no. Ces lawv hais tias yog dab vam dab tsi yuav noj haus mas kom sawv tuaj pem no. Ces lawv lo ib qho lub qe rau ntawm no. Hais tias dab neej dab tsa yuav noj yuav haus no mas kom ho sawv tuaj tim no. Li no. Poob hauv lawm, kuv khaws los lo rau na. Ces lawv lo rau ntawm no. Lawv tias dab uas nruab ntug yuav noj yuav haus mas sawv tuaj ntawm no. Ces lawv hais tias yog dab ntxoog zeb ntxoog zoov ntxoog tsua yuav noj yuav haus mas sawv tuaj ntawm no. No ces lawv laub os. Laub qis qis mas dab tsis sawv coob na, tiam sis laub siab tsawv no mas thiaj sawv coob na. Ua kiag no rau hauv ntawd. No ces sawv ntawd lawm, sawv uas ib co sab pem no, ib ntsaum sab pem no lawm. Mas thaum tus mob ntawd txheev li ntawd tas yog tias pom dab sawv rau pem sab pem no li nyuam no no mas hais tias yog dab vaj dab tsev yuav noj na. Koj saib nws ua ib co paj ib co npua tuaj sawv nto plaws saum ncauj no na, ho muaj ib co mas qis qis nyob hauv thiab. Mas thaum lawv hais tias pom li no lawm no tias o, tus mob no mas dab vaj dab tsev yuav noj yuav haus na. Nqa ib tug rawg rau kuv. No ces koj saib sawv kiag pem no ho yog sawv tom sab no no mas lawv tias dab neej dab tsa, ho sawv tim no mas lawv tias dab ntxoog zeb ntxoog zoov, sawv no mas tias dab nruab ntug, tiam sis mas zaum no mas ho sawv pem no xwb na. Mas lawv tias dab vaj dab tsev no, nej puas pom? Pom tseeb kawg na yom. Pom tej tus nyuag dawb paug mas muaj paj ho ib co tseem me me hauv no thiab mas lawv tias o, dab vaj dab tsev yuav noj yuav haus ntag na no mas lawv muab saib saib li no mas lawv paub lawm no mas thaum nchuav mas ib qho ntxiv mas yog tus nyuag tis qe dawb dawb sab no thiab sab no na, yog tias nws tav kiag li no no ces lawv tias tseem yuav kho tau no ces tus nyuag mob pw tom txaj qab los noj mov zog tuaj. Thaum lawv nchuav yus nyob rawv mloog thiab yog lawv nchuav lub tis qe sab no thiab sab no raws kiag qhov rooj li no lawm no ces lawv tias o, tus no yuav kho nyuaj no ces yus pw ntawm txaj tias yus mloog ces yuav tuag tiag, rau qhov yus ntshai yus paub tias yuav tuag no ces yus cia li txhawj lawm ces qhov no yus txhawj ntawd ua rau yus tuag tau thiab na. Ces thaum lawv no ces lawv ho mam li muab phum no ces lawv mam li muab hliv khob dej li no ces lawv ho muab txauj rau lawv tias kom tiv laj tiv so cia li zoo no ces nws ploj tas na yom. Ces lawv ho muab laub rov qab ntaus rau ces cov niag npua qe ploj tas thiab. Zoo li ntawd xwb. Ces qhov tiag no ces nws tsis yog dab sawv ne kwv tij. Yog koj laub rau ces cov niag npua qe ntawd npau paj tshwm tuaj xwb os. Yog leej twg tsis ntseeg no los ho mus sim na, qhov tsawv qe thiab qhov uas nchuav qe no na. Ces hais rau ib tsoom phooj ywg paub li no hais tias qhov tseeb yog Vajtswv xwb, Vajtswv yog tus tsim ntuj tsim teb. Txawm peb tsis pom nws los Vajtswv txoj lus qhia ntawm phau ntawv Loos tshooj 1 nqe 20 tias txawm peb tsis pom tus Tswv tsim ib puas tsav yam muaj siab zeem ntawd los peb saib ib puas tsav yam uas Vajtswv tsim, mas peb yeej paub tias muaj Vajtswv lawm. Ces peb niam ntiaj teb txhua txhua tus tib neeg Hmoob peb yeej paub tias txhua yam muaj nyob lub ntiaj teb no yog Yawm Saub tsim tag nrho. Ces qhia rau nej paub hais tias dab tsis hlub neeg li rau qhov dab tsis yog tus tsim peb sawv daws. Ces qhia nej paub tias tus hlub peb yog Vajtswv xwb, tus yuav yeej dab yog Tswv Yexus xwb. Txhua tus txiv neeb, es thaum kuv txiv mus ua neeb kuv xav tias kuv txiv yuav yeej dab no, dab muab kuv txiv ntaus lov hniav tas thiab ces ua li kuv twb tau qhia ib zaj rau nej los lawm. Ces uas thiaj paub hais tias txiv neeb mas tsis yeej dab os. Nws raug dab tsim txom lawm ces thaum ntawd ces dab muab yuam nws ua qhev txhais lus ces nws tuaj seb koj muaj dab tsi dab yuav noj dab ces nws tuaj khov kuam ntxeev lawm ces yuav tau kho xwb. Ces nws tsis tuaj hais kom dab txhob yuav. Thaum kuv hais rau kuv txiv tias kom kuv txiv hais dab es dab yuav nyuj no ces kom dab txhob yuav, yog tsis muaj ces muab npua no ces yeej tsis tau li ces kuv txiv tias tsis txhob hais dab thiab neeg. Ces neeg zoo li cov txiv neeb ces zoo li ib tug me nyuam aub tsis tau tuaj hniav, mus zaum tej txiv tsov loj loj xub ntiag lam tseem qhuav xwb yeej ua tsis tau dab tsi no ces tseeb tiag na kwv tij sawv daws. Qhov kuv tham no tsis yog kuv yuav tham los tawm tsam kev cai nom tswv, tsis yog tham los tawm tsam kwv tij neej tsa txoj kev cai teev dab, tiam sis kuv los qhia qee yam uas tseeb hais tias tso qe saum lub ntim no thiab nchuav qe no ces yog npuas thiab nws yeej nyob nws tau xwb, nws tsis yog dab tuav. Nej mus saib zaj kuv tso qe tas ces ho los saib zaj no ces kom nej paub hais tias yam uas ob yam no no ces txawm yuav teev dab los tsis txhob ntseeg ob yam no, rau qhov nws tsis muaj tseeb na kwv tij sawv daws. Ces thov Vajtswv hlub nej, thov Vajtswv pab nej, txawm nej tsis tau ntseeg los Vajtswv yeej tsom kwm nej thiab yeej pub muaj